다들 이제 음 야식이 단위 죽순바를 바지정만로 드네 인도스 다 대야 Więc, 패배기에는 넘바 więc jak sądzę, dzisiaj mamy 13 dzień naszych nauk 고마가 긴디브 넘바 다는 i 시기 chciałbym rozpocząć od pozdrowienia wszystkich członków Sanghi we wszystkich klasztorach Indii, Nepalu, Bhutanu, wszystkich członków ośrodków Dharmy, wszystkich, którzy słuchają przez internet i wszystkich innych, którzy są podłączeni do tego webinaru. Wszystkich pozdrawiam serdecznie. Więc dzisiaj rozpoczniemy tego, że przez ostatnich kilka dni przedstawiałem krótką historię życia Buddy. Dzisiaj chciałbym powrócić do tego tematu dat, czasów, w których się to wszystko odbywało. Te wszystkie wydarzenia się odbywały. Jak powiedziałem już kilkakrotnie, w starożytnych Indiach nie zapisywano żadnych dat. Więc wielkie istoty, które pojawiały się w starożytności w Indiach, ich, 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 ich czas narodzin, czas śmierci nigdy nie była dokładnie zapisywana. Podobnie rzecz ma się z naszym współczującym nauczycielem. Nikt nie zapisał daty jego narodzin ani śmierci. Więc trudno jest dzisiaj dokładnie odpowiedzieć na to pytanie. Więc najpierw trzeba spojrzeć na to, czy w ogóle był jakiś system, czy w ogóle był jakiś system datowania w Indiach i jak on wyglądał. To jest jakby kluczowa sprawa. Badacze mają różne opinie na ten temat, kiedy różnie jakby niektórzy naukowcy mówią, że że po tym, gdy Aleksander Wielki najechał Indię od zachodu, kiedy Chandragupta przejął władzę w północnych Indiach, wówczas dopiero zaczęto jakby zapisywać pewne najważniejsze wydarzenia z życia cesarzy i jakby datować ich. Datować je. Jakby. Tak czy inaczej, nie ma żadnych jasnych jakby przekazów w starożytnych pismach indyjskich nawiązujących do dat, w których Buddha mógł się narodzić lub odejść parinirvanę. Więc jedynym sposobem, aby jakby, jedyne co nam pozostało, to wykalkulować jakąś tą datę i stworzyć jakąś taką wiarygodną hipotezę na ten temat. Tylko tyle możemy zrobić. Przez ostatnich 200 lat naukowcy
wykorzystywali różne metody, 다 대야 aby obliczyć jakby tą datę odejścia Buddy. 대시예비입니다. 당봉 아주 가르치양으로서나 아니 상계디 거두 군대예요. Więc, 당행에 대해봐. 띵 아주 więc jakby to odejście Buddy w parynirwanę jest jakby kluczową datą, a to dlatego, że większość naukowców i badaczy zgadza się co do tego, że Buddha żył 80 lat. Jakby nie ma zbyt wielkiego jakby badacze się zgadzają mniej więcej co do tego faktu przynajmniej. Jeżeli wiemy, że Buddha żył jakieś 80 lat, jeżeli to i wiemy kiedy odszedł, to możemy przekalkulować kiedy się urodził, prawda? Więc możemy przekalkulować datę narodzin Buddy na podstawie tego faktu, że żył jakieś 80 lat. Jest, więc jak określić tę datę parynirwany Buddy? Więc jak to zrobić? To jest jakby taka podstawowa, główny pomysł naukowców na ten temat, ponieważ wszyscy zgadzają się co do tego, że Buddha żył 80 lat. Więc jakby dalej badacze ponieważ zgodzili się co do tej metody, zaczęli badać, kiedy Buddha mógł odejść w parynirwanę, kiedy to nastąpiło. To nie jest takie proste oczywiście, żeby to stwierdzić. Pokrótce, jedynym jakby są różne hipotezy na ten temat oczywiście. Gdybyśmy zebrali te wszystkie różne hipotezy razem, to jest ich przynajmniej 60. Przynajmniej 60 różnych hipotez na temat daty odejścia Buddy. Najbardziej znane z nich najbardziej znane jakby te kalkulacje jakby przekalkulowują daty wstecz od cesarza Asioki. Czyli ponieważ znamy mniej więcej jakieś daty dotyczące cesarza Asioki, to naukowcy zaczęli jakby kalkulować wstecz, ile czasu minęło pomiędzy odejściem Buddy a pojawieniem się, czy też rządami cesarza Asioki. Jak powiedziałam wcześniej, ponieważ w historii starożytnych Indii nie pozostało zbyt wiele dokumentów zawierających jakiekolwiek daty, to w zasadzie możemy bazować tylko na dokumentach pozostawionych przez greckiego ambasadora oraz chińskich pielgrzymów, którzy podróżowali w tym czasie do Indii. Możemy też badać pisma buddyjskie, albo możemy
albo możemy badać inskrypcje w kamieniu pozostawiane za czasów cesarza czy też króla Asioki. Szczególnie tych ostatnich, jakby nikt nie neguje. One są bardzo oczywiste i bardzo jasne i bardzo czytelne dla wszystkich. Stąd wiemy, kiedy pojawił się król Asioka, jak długo rządził. E, tyle można, bardzo łatwo można przekalkulować te wszystkie wydarzenia z życia Asioki, właśnie na podstawie tych różnych dekretów i różnych kamiennych słupów, które po sobie zostawił. Więc pytanie polega na tym, jak dużo czasu upłynęło od odejścia Buddy do początków panowania króla Asioki. Więc to jest bardzo ważne i dobre pytanie, ale bardzo skomplikowane jednocześnie. Szczegółowo opowiem o tym w przyszłym roku, za rok, kiedy wrócimy do tych nauk. Więc tak tylko, żeby pokrótce przedstawić te różne hipotezy, różne kalkulacje, to przedstawię kilka z nich. 어. 음, 다들 양어를 쉬운 주산에 다들이 뒤주민저 영자로 가시지 onde요. 다 찍디 가르사나 징기럽 겁기. 다 바지 뒤럽 시버 처음으로. Więc jest kilka różnych jakby zapisów dat. Podczas dynastii Qing ten mistrz Fa Xian, który udał się do Indii mniej więcej w IV wieku przed naszą erą, który zapisywał swoje jakby pamiętniki, on jakby zapisywał różne wspomnienia z tych podróży, o ile pamiętacie. Więc to jest data, którą Więc on przedstawia to jako mniej więcej, że Buddha odszedł mniej więcej w 1000 lat przed naszą erą. Inny mistrz chiński Faling, z dynastii Tang, który również podróżował do Indii, on powiedział, że parinirwana nastąpiła w 949 roku przed naszą erą. Trzecią propozycję przedstawia tradycja buddyjska Shriyanki. I tam mamy takie dzieło przedstawiające historię Sri Lanki i tam mówi się o parinirwanie Buddy w 543 roku przed naszą erą. Potem jest taki dość znany tekst notatki ze szlachetnego kraju. Więc to są takie jakby notatki różnych mistrzów buddyjskich. One mówią o tym, że parinirwana nastąpiła w 485 roku przed naszą erą. Potem mamy
zapisy z tekstu Ovinai w tradycji Theravady. Tam jest taka sutra dotycząca Vinai nazwana Tamanta Pasadika. Ona mówi o tym, że Buddha odszedł w 483 roku przed naszą erą, czy też jakby wykalkulowuje się z tego tekstu oczywiście taką datę. Potem inny jakby taki uczony europejski, Willem Max Miller, podał inną teorię, która mówi o 477 roku przed naszą erą. Zaś japoński uczony Hakuju Ui mówi o roku 386 przed naszą erą. On był takim japońskim buddyjskim mnichem, badaczem historii Indii. Więc to są takie hipotezy obliczające daty dojścia Buddy. I to są tylko te najbardziej znane hipotezy. Jest ich, tak jak mówiłem, bardzo dużo. Myślę, że w przyszłym roku będę mógł przedstawić jakby więcej szczegółów na ten temat. Przygotujemy się do tego i dzisiaj w tym roku nie byłem w stanie jakby tych wszystkich szczegółów przygotować, ale możemy to zrobić w przyszłym roku. W ostatnich kilku latach wielu uczonych jakby przeanalizowało te hipotezy i ogólnie nie zgadza się z kilkoma z nich. Ogólnie mówi się, że Buddha odszedł mniej więcej 500 lat przed naszą erą, mniej więcej w tym czasie. Więc to jest. Więc jakby ta mówiąca o tym, że to było właśnie 500 lat przed naszą erą, jest jakby najbardziej znana. Że to jest, że to było przed 5 wcześniej niż 5 wieków przed naszą erą. Druga mówi, że to był jakiś właśnie IV wiek przed naszą erą, a inna mówi, że to był około tajska tradycja przyjmuje tradycję ze Sri Lanki i na jej podstawie oblicza tę datę i oni przedstawili właśnie ten rok 543. Będę mówił o tym szczegółowo w przyszłym roku. Jak powiedziałem wcześniej, gdy mówimy o datach związanych z życiem Buddy, to często przedstawiamy różne daty przed naszą erą i w naszej erze. Więc czym one są? Bo dla mnichów i mniszek z naszych klasztorów to nie jest jasne. Gdyby ktoś poszedł do takiej normalnej, zwyczajowej szkoły i studiował historię, to te daty byłyby dla was jakby zrozumiałe, natomiast sangha w klasztorach najczęściej nie posiada takiego wykształcenia. Więc zazwyczaj mnisi i mniszki nie mają jakby takiej wiedzy, którą możliwości zdobycia takiej wiedzy, więc chciałbym dla tych osób, tym osobom przedstawić mniej więcej, na czym polega ten podział na daty przed naszą erą i naszej ery.
Więc kiedy mówimy o naszej erze, co to znaczy, to jest nasza era? Tą kalkulację zapoczątkował chrześcijański mnich, który się nazywał Dionysius Exiguus. To trudne imię. To jest to trudne imię, żeby wymówić. Więc ono się pojawia w pierwszej linijce tutaj. Więc on jakby kalkulował wszystko zgodnie z tradycją chrześcijańską. Podobnie kiedy my, tak samo jak my kalkulujemy daty od parynirwany Buddy, on zaś kalkulował daty zgodnie z tradycją rzymską, czyli jakby za podstawę wziął stary kalendarz rzymski, czyli w tradycji rzymskiej kalkulowano daty od początku panowania danego cesarza, tak? Czyli to był tam na przykład piąty rok panowania takiego czy innego cesarza i tak dalej, i tak dalej. I on, ten mnich, i oczywiście w Rzymie było wielu cesarzy, tak? Oni mieli takiego cesarza Dioklicjana. Więc on był czyli na przykład kiedy on zasiadł na tronie, to ten rok, w którym zasiadł na tronie, był rokiem pierwszym, potem był rok drugi i tak dalej, i potem zaczynała się nowa kalkulacja. Potem zaś, kiedy pojawiło się chrześcijaństwo i zaczęło się rozprzestrzeniać, oni jakby przyjęli tą zasadę jako bazę dla nowego kalendarza, ale pierwszym rokiem był rok panowania Jezusa Chrystusa. Ten cesarz Dioklicjan, kiedy zasiadł na tronie, to jakby wymordował bardzo wielu chrześcijan. Więc w związku z tym chrześcijanie nie chcieli jakby przyjąć kalendarza, który opierałby się na rozpoczęciu władzy rozpoczęciu rządów przez tego cesarza. Dlatego ten mnich Dionysius Exiguus rozpoczął nowe takie chrześcijańskie obliczanie dat. I rozpoczął je od roku narodzin Jezusa Chrystusa. Więc ten rok narodzin był rokiem pierwszym. Czyli ten rok narodzin Jezusa był Anno Domini Nostri Jezu Christi. Więc to mniej więcej znaczyło rok naszego Pana Jezusa Chrystusa. Więc można powiedzieć, że to był rok Jezusa, tak?
To był taki chrześcijański rok Jezusa. Więc kiedy mówimy o 500, V naszej, czy też roku 500, to było 500 lat po narodzinach Jezusa Chrystusa. Zaś kiedy mówimy o datach o jakichś wydarzeniach sprzed narodzin Jezusa Chrystusa, to mówimy przed Chrystusem, czyli to były lata przed Chrystusem, to były lata po Chrystusie i były lata przed Chrystusem. Przez Chrystusem. Tak były określane. Po angielsku mamy BC albo AC. Czyli 500 lat przed Chrystusem. Więc kiedy mówimy 500 lat BC, to mówimy o 500 latach przed Chrystusem, przed narodzeniem Chrystusa. Trzeba też pamiętać, że nie ma roku zero, jest tylko rok pierwszy albo i pierwszy przed i pierwszy po, czy jest pierwszy rok Chrystusa i pierwszy przed. Nie ma roku zero. Czyli mamy pierwszy rok przed Chrystusem, pierwszy rok po Chrystusie, nie ma żadnego roku zero. 다 진짜게 옐로 지단디 이슈 그때에 그 총로 세나자도다 옐로 지단디 엔치스 누조 예갑데조 도슈 첨부 차진 점불링 톨리아 엔 가서 인살이야 배 Oczywiście ta tradycja chrześcijańska upowszechniła się w wielu krajach Zachodu i w ogóle na całym Zachodzie. Więc ten sposób jakby zapisywania, czy też obliczania i mówienia o datach upowszechnił się na całym świecie. Jednak, ale na przykład członkowie religii judejskiej, czy też muzułmańskiej, czy też nie chcieli mówić, że to jest rok przed narodziniem naszego Pana Jezusa, czy coś w tym stylu, ponieważ oni nie uznawali Jezusa jako swojego Pana. Jakby używanie tego sformułowania jakby było równoznaczne z przyjmowaniem religii chrześcijańskiej, tak? Z uznawaniem tej wiary. Dlatego z czasem zmieniono nazwę i przestano mówić przed Chrystusem, zaczęto mówić naszej ery lub przed naszą erą. Więc teraz po tybetańsku różni się po tybetańsku często się mówi, że to jest według tradycji chrześcijańskiej, albo według tradycji zachodniej. Zazwyczaj mówi się Chilola, czyli common, po angielsku się mówi common era, czyli naszej ery, czyli to jest jakby taki najbardziej uznany sformułowanie. Nie nastąpiła żadna zmiana w kalkulowaniu tych dat, tylko nastąpiła zmiana w tej nazwie.
Więc teraz mamy rok 2021 naszej ery, więc można powiedzieć, że to jest rok naszej ery albo po Chrystusie, albo że to jest 2021 lat naszej ery, czy też po narodzeniu chrztu Chrystusa. I oczywiście te wszystkie lata przed narodziniem Chrystusa zamieniono na nazwę na lata przed naszą erą. Czyli mówienie przed Chrystusem albo przed naszą erą, to jest znowu to samo sformułowanie, ta sama kalkulacja, tylko po prostu inna nazwa. Więc mam nadzieję, że to już rozumiecie. Więc jak obliczamy wieki? Teraz najpierw wieki naszej ery. 100 lat naszej ery nazywany jest wiekiem. Więc pierwsze 100 lat to jest od pierwszego roku naszej ery do 100 roku naszej ery, to jest pierwszy wiek. Całe te 100 lat. Potem kolejne to jest drugi wiek, trzeci wiek. I od 201 do 300 i tak dalej, i tak dalej. Penachanshabina, sosu lo. Więc teraz, żeby wam przykład dać, taki nasz przykład. Jeżeli urodziliście się w 1980 roku, to urodziliście się w XX wieku. Ja się urodziłam na przykład w 1985 roku, więc urodziłem się w XX wieku. Jeżeli urodziliście się po 2000 roku, to urodziliście się w XXI wieku. Więc teraz możemy pójść jakby do tyłu. Czyli na przykład w 1923 roku ten 20, czyli to jest rok, w którym urodził się 16 Karmapa, czyli on również urodził się w XX wieku. 15 Karmapa urodził się w 1871, czyli w XIX wieku. Zaś 14 Karmapa urodził się w XVIII wieku. Dlaczego? Dlatego, że data jego urodzin to 1798 rok. Nie? To jest... Muszę to coś naprawić. 다 영화 줍시 바르시면 뒤럽 접기에 나 충분히 봐. 접기에 난 충분히 균생 가르스나다. 14 Karmapa urodził się w XVIII wieku. Bo urodził się
pomiędzy 1701 rokiem a 1800 rokiem. Podobnie 13 i 12 Karmapa urodził się w XVIII wieku. Możemy w ten sposób jakby przedstawić wszystkich Karmapów. Ten slajd pokazuje daty urodzin pierwszego, 8 i 16 Karmapy. Wynika z tego, że pierwszy Karmapa urodził się w XII wieku, ponieważ urodził się po roku 1101 i przed 1200. Dlatego mówimy, że Dusum Khenpa urodził się w XII wieku. Urodził się w 1110. Więc tak to się ulicza. Teraz mamy lata przed naszą erą. Więc jak to robimy? Robimy to w przeciwnym kierunku. Obliczamy dokładnie, więc im starsze wydarzenie, tym większą datę ma. Więc to jest pierwszy wiek przed naszą erą, drugi wiek przed naszą erą, trzeci wiek przed naszą erą, czwarty i piąty i tak dalej. Ten slajd pokazuje te lata mamy pierwszy rok i potem daty oczywiście naszej ery. Więc tutaj myślę, że już rozumiecie. Więc teraz przejdziemy do takiej kalkulacji obliczeń, jak obliczamy, ile czasu upłynęło od jakiejś daty. Jeżeli na przykład Micio Dorje urodził się w 1507 roku, dzisiaj mamy 2021, więc odejmujemy od daty obecnego roku, odejmujemy rok urodzin Micio Dorje. Minęło 514 lat. Jeśli chodzi o wieki, więc Micio Dorje urodził się w XVI wieku, teraz mamy XXI wiek. Więc 16 odjąć, przepraszam, 21 odjąć 16. Więc to minęło 5 wieków. Troszkę bardziej to się komplikuje, kiedy mamy daty przed naszą erą. Czyli jeżeli dwie daty również mówimy o dwóch datach i obie mają przed naszą erą, to jakby robimy to podobnie, tak? Czyli
Więc Asioka najprawdopodobniej został koronowany w 268 roku przed naszą erą, zaś Aleksander Wielki najechał Indię w 326 roku, więc ile czasu minęło? 58 lat. Więc możemy powiedzieć, że Asioka objął tron 58 lat po najeździe Aleksandra Wielkiego na Indię. Troszkę bardziej się komplikuje kwestia, kiedy mamy jedną datę w naszej erze, a drugą datę przed naszą erą. Musimy najpierw je dodać i odjąć jeden rok, dlatego że nie ma zera. Ponieważ nie mamy zera, gdybyśmy mieli zero, to nie trzeba było tego jednego roku odejmować, ale ponieważ nie mamy zera, to trzeba to jedno odjąć. Na przykład w tajskiej tradycji mówi się, że Buddha odszedł w 544 roku przed naszą erą. Teraz mamy 2021 lat, więc najpierw musimy dodać 544 i 2021, a następnie odjąć jeden rok. Więc minęło 2564 lata. Nie wiem, czy dobrze widzę na monitorze. Tak. Zgodnie z tradycją tajską minęło 2564 lata od parynirwany Buddy Siekiamuniego. Więc to było jakby takie krótkie przedstawienie tego systemu, bo skąd jakby wynika, skąd się bierze ten podział na naszą erę i przed naszą erą, jak się je oblicza. Teraz mamy 30 minut przerwy. 당의 당기들이야 양가 당기디 ignore를 태세 양가지 쉬셔지. Więc tutaj wygląda na to, że tutaj wkradł się mały błąd w tym slajdzie po tybetańsku. Więc Więc jak powiedziałem, kiedy mamy różne daty z naszej ery przed naszą erą, trzeba je dodać i odjąć jeden rok. Więc jeżeli robicie screenshota, to trzeba zrobić screenshota z tego slajdu, bo w poprzednim slajdzie był mały błąd po tybetańsku. Więc w naszej erze im wyższy rok, tym bliższy naszego roku, prawda? Czyli rok 2000 będzie już bardzo bliski naszego roku, prawda? Natomiast przed naszą erę, w latach przed naszą erą, im większy rok, im większa data, tym dalej od naszego czasu. Więc przed naszą erą wyższe daty jakby sięgają dalej w przeszłość. Podczas gdy w naszej erze jest odwrotnie. Jeżeli pomyślimy o 2000, mamy XXI wiek. Więc kiedy mamy
Więc rok 2000 należy jeszcze do poprzedniego wieku, natomiast dopiero rok 2001 należy do XXI wieku. Zawsze jest ta zawsze jest ta różnica jednego roku. Czyli kiedy mamy 1901 rok, to już jest XX wiek. Więc mamy to już 20 rok. Więc jakby wiek jest jakby jeden numer większy niż rok, od którego ten wiek się zaczyna. Czyli jeżeli to jest 1900 coś tam, to mamy XX wiek, a jeżeli jest 2000 coś tam, to mamy XXI wiek. Więc zawsze trzeba dodać jeden. Dlaczego te daty, te obliczenia naszego wieku, naszej ery przed naszą erą są tak ważne? Tak jak powiedziałem wcześniej, ponieważ daty Buddy muszą być odliczone, że tak powiem, policzone od dat wstąpienia na tron króla Ashoki. To jest jedyny sposób, w jaki możemy obliczyć datę odejścia Buddy. Ale oczywiście na słupach Ashoki czy na jakichś innych starych pismach nie pisano przed naszą erą czy naszej ery. Po prostu było napisane na przykład 9 lat po tym, jak objąłem tron, albo 1 rok po tym, jak objąłem tron. Jest tak jak powiedziałem, istnieją pewne napisy na skałach stworzone za czasów albo na rozkaz Ashoki. One na przykład zapisują na przykład wydarzenia związane z jakimiś królami, cesarzami Grecji, ponieważ w Grecji istniała już tradycja zapisywania dat, więc możemy te daty wtedy porównać z tymi zapisami, które powstały w starożytnych Indiach. W ten sposób jakby stworzyć hipotezę, kiedy Ashoka wstąpił na tron, tak? Porównując z tymi zapisami greckimi. Oczywiście bardzo trudno jest znowu określić, jak dużo czasu minęło od odejścia, od parinirwany Buddy do wstąpienia Ashoki na tron. Ponieważ król Ashoka nie jest nigdzie napisane, że przez króla Ashokę czy przez kogoś z jego otoczenia, kto napisałby, wstąpiłem na tron na przykład tam 500 lat po odejściu Buddy, czy coś takiego. Nie ma żadnych takich, więc dlatego teraz nikt nie wie, czy to było 500 lat, czy to było 300 lat, czy to była jakaś inna ilość lat. Jest wiele różnych hipotez na ten temat. Innym problemem, na który napotykamy, na przykład czasami innym problemem jest to, że oni pisali na przykład VI wiek od wstąpienia na tron i my, że tak powiem, zakładamy, że dla nich 1 rok miał 12 miesięcy, tak? Ale niektórzy naukowcy mówią dzisiaj, że w starożytnych Indiach 1 rok mógł mieć 6 miesięcy. Więc jeżeli rok miał 6 miesięcy, no to było zupełnie inna data, prawda? Więc
Więc tych komplikacji jest bardzo dużo. Trzeba pamiętać, że to jak teraz obliczamy i zapisujemy daty, to jest bardzo nowoczesny system, bardzo nowy system. Kiedyś takiego nie używano, w związku z tym musimy jakby przekalkulowywać daty i zapisy ze starożytnych Indii na nasz kalendarz. Nie mamy jakby stuprocentowej pewności, jak w starożytnych Indiach obliczano takie daty. Gdyby oni wszyscy wtedy używali naszego systemu, który mamy teraz, 12-miesięcznego systemu ile mamy miesięcy w roku, ile mamy dni w miesiącu i tak dalej, to wszystko by było całkiem proste, ale wszystko wskazuje na to, że tak mogło nie być w starożytnych Indiach. Czasami porównujemy tamte, więc kiedy zapisujemy po tybetańsku, to często wpisujemy datę po tybetańsku, prawda? Piszemy, więc czasami w niektórych pismach się używa kalendarza zachodniego, obecnego, ale czasami kalendarza tybetańskiego, a czasami na przykład kalendarza Tsurpu czy innego, gdzie w każdym z tych kalendarzy pojawia się inna data i stąd jakby i często w naszych pismach buddyjskich dochodzi do wielkiego zamieszania. Gdyby ktoś spojrzał na to z zewnątrz, niektórzy mówią, że to była nasza era, niektórzy mówią, że to była nasza era, niektórzy, że to była era chrześcijańska, niektórzy, że to była era buddyjska i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie, że nasza era i era chrześcijańska, czy też po Chrystusie, to jest wszystko to jest tylko inna nazwa tej samej daty. Więc co to jest? Więc trzeba to zrozumieć, bo najlepiej byłoby, gdybyśmy mieli jeden standard i używali jednego systemu obliczeń. Teraz wiemy, tak, jak to wygląda. Ale za 200-300 lat, gdy ludzie zaczęli patrzeć na nasze pisma, zapisy i teksty, to dostaną tylko bóle głowy. Najlepiej wyjaśniać to i opisywać, w jakim kalendarzu zapisujemy pewne informacje dzisiaj. I oczywiście nie ma sensu myślenie w ten sposób, a nasza tradycja jest najważniejsza, więc wszystko będziemy pisać według kalendarza Tsurpu. Wszystkie daty, wszystkie miesiące i tak dalej. Oczywiście, że ten kalendarz jest ważny, możemy tak zapisywać. Okej. Ale również musimy dodać wiek oficjalnie uznawany teraz na świecie, czyli wiek naszej ery, zachodniego kalendarza. Możemy dopisywać nasze tradycyjne lata jak najbardziej. Więc teraz przechodzimy do naszego tematu, naszych nauk. Wczoraj mówiłem o życiu Buddy. Teraz chciałbym jakby zrobić takie wprowadzenie i przedstawić najważniejszych uczniów Buddy. Ale jest jedna rzecz, którą powinienem był przedstawić na poprzednim wykładzie. To jest wspominałem już o tym, że
że relikwie Buddy, które wykopano w Kushinagar, przepraszam, nie w Kushinagar, to było na granicy Indii i Nepalu. Znaleziono tą wazę z relikwiami, z prochami. Kiedy otwarto tą wazę, to w środku były kości, a z zewnątrz było napisane, a na zewnątrz było napisane, że to są relikwie Buddy ofiarowane klanowi Siakiów. Tutaj jest ten napis, to jest ten napis na wazie. I on jest dość czytelny. Niektórzy mówią, że to zostało dopisane w dzisiejszych czasach, ale badacze potwierdzają, że to faktycznie był starożytny napis. Więc, tak jak mówiłem, sama waza znajduje się w muzeum w Kalkucie. Tam jest wielkie muzeum w Kalkucie. Nie wiem, czy cały czas jakby pokazuje się tą wazę, czy ona jest cały czas częścią wystawy, ale znajduje się w tym muzeum. Ale relikwii w tej wazie już nie ma, bo one zostały podzielone, ponieważ one zostały ofiarowane królowi Tajlandii. Część została w Tajlandii, część została przewieziona do tajskiej świątyni w Japonii. A tutaj to drugie zdjęcie pokazuje jakby szczyt tego słupa Asioki z lwami, z 3 lwami, o których mówiłem, który powstał w miejscu pierwszych nauk Buddy. Asioka wzniósł ten filar, czy też ten słup właśnie w miejscu, w którym Budda po raz pierwszy nauczał. On się później stał symbolem niepodległości Indii. Więc to są jakby główni uczniowie Buddy według sutry Vimalakirti. Więc jakby ona przedstawia 10 uczniów Buddy, którzy byli Śrawakami, tak? Którzy byli Śrawakami, więc pierwszym był Rahula, Shariputra. Inna sutra przedstawia nieco inne imiona, więc tutaj ta sutra przedstawia innych 10 najważniejszych uczniów. Shariputra, Maugalayana, Mahakasyapa, Mahakachana, Mahakotita, Mahakopita, Mahakunda, czyli ci pierwsi wszyscy Kasyapa, uczniowie Shariputra i Maugalayana byli kszatriyami. I wszyscy inni również byli uważani za ale byli również i oni należeli do kasty Baraminów lub Kszatriów, ale byli też inni wielcy uczniowie Buddy, którzy należeli do kasty Wajsijów, czy takich jak Upali, który należał do kasty Sunidów. Więc jakby uczniowie Buddy należeli do wszystkich kast. Pochodzili z wszystkich kast. To było ważne, że dharma Buddy była dostępna dla wszystkich bez względu na pochodzenie, na ich pochodzenie. Nawet również kobiety, były kobiety, które należały do tego grona największych śrawaków Buddy, tak? Takie jak Mahaprajapati, taka jak Yashodhara, takich jak Utpalivara i tak dalej.
to były bardzo, bardzo ważne jakby bikszuni, które były największymi uczennicami Buddy. były też e, jakby często dzieli się, jakby wskazuje się, którzy bikszu byli najwięksi, którzy mieli największą prażnię, inteligencję, którzy byli najlepsi w ukazywaniu cudów i tak dalej. Podobnie wśród bikszuni. Również można wskazać tą, które miały najlepsze zrozumienie, które potrafiła ukazywać cuda i tak dalej, i tak dalej. Również było wiele kobiet i mężczyzn, którzy nie przyjęli ślubowań mnisi, którzy byli świeckimi uczniami Buddy, takimi jak Bimbisara i Ajatasharu z Magady, królowie Magady, król Pesenajit z Kosali, z królestwa Kosali, wielu Kuszambis, wielu Anathapindada, to byli tacy najbardziej, którzy byli jakby to byli jakby znani ludzie w swoim czasie na tych terenach. Tak byli. Albo młody Dziwika, który był wielkim lekarzem. Albo też starsza kobieta Vishaka, która stała się jedną z wielkich uczennic Buddy. Oni wszyscy byli świeckimi uczniami i pochodzili z różnych sfer społecznych. Niektórzy z nich byli przyjaciółmi, niektórzy byli rodziną, byli dziećmi i rodzicami, byli braćmi i siostrami, niektórzy tak czy inaczej więc jeżeli ci najważniejsi uczniowie Buddy, kiedy weźmiemy tylko tych najważniejszych, o największych osiągnięciach, to było ich mniej więcej 1250. Więc tutaj to jest oczywiście grupa tylko tych najważniejszych uczniów, tak? No, można pomyśleć o to nic nadzwyczajnego. Przecież jak się zbieramy na Kadziumenlach, to tam jest 4, 5, 6 tysięcy mnichów, mniszek. Ale trzeba pamiętać, że wtedy w Indiach populacja ludzi nie była aż tak liczna jak dzisiaj. Podróżowanie również nie było tak łatwe, więc raczej nie zdarzało się coś takiego, żeby 10 tysięcy osób zbierało się razem na modlitwach. Więc trzeba pamiętać, że to był naprawdę niezły wynik. I przypominam, że tutaj jest mowa tylko o tych największych uczniach Buddy, tak? Tych najważniejszych. 1250. W tamtym czasie dodatkowo trzeba pamiętać, że różne religie i filozofie jakby rywalizowały pomiędzy sobą. Tak, mówiliśmy już o tym. Więc jakby było dużo dysput, debat, udowadniania, która filozofia, która religia jest lepsza, ważniejsza od innych, ale tylko buddyzm stał się jedną z największych religii świata. Dlaczego? Na to złożyło się wiele warunków i przyczyn. Z jednej perspektywy można powiedzieć, że kiedy porównamy buddyzm z religią brahmińską, to buddyzm był bardziej taki szerszy, jakby pokazywał jakby poza tym był pod wieloma względami taki dość rewolucyjny. Na przykład
na przykład sprzeciwiał się takim drastycznym praktykom ascetycznym, sprzeciwiał się systemowi kastowemu, sprzeciwiał się robieniu różnych rytuałów, tylko jakby skupianiu się na takim zewnętrznym aspekcie rytuałów i praktyk religijnych i tak dalej. Był bardziej taką duchową ścieżką. I jakby w związku z tym Budda jakby szanował wszystkich szamanów. Budda szanował wszystkich ludzi, którzy poważnie traktowali swoją ścieżkę duchową, którzy faktycznie spoglądali wewnątrz i szukali prawdy w sobie. Pośród nich byli również bramini, którzy w ten sposób postępowali. Więc Budda jakby w gruncie rzeczy szanował wszystkich, którzy... I dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że dla Buddy nieważna była kasta i pochodzenie, ale inteligencja, dobre, właściwe zachowanie, czyli ludzie, którzy rozwijali swoją pradżnię, rozwijali jakby właściwe działanie, to Buddha takich ludzi szanował bez względu na to, z jakiej kasty ci ludzie pochodzili, z jakiej religii, jaką religię wyznawali i tak dalej. Więc nikt jakby Budda nie szanował danej osoby tylko dlatego, że ta osoba była braminem, ale szanował ją dlatego, że była inteligentna, że szukała prawdy, że starała się działać w jak najlepszy sposób i tak dalej. Jeżeli wszyscy z każdej religii, każda religia mówi, że jest najlepsza, to można się zastanowić, to która z nich w końcu jest najlepsza? Jak to stwierdzić? Więc Budda mówił, że trzeba patrzeć na to, czy dana religia, czy dana ścieżka posiada 8 cech szlachetnej ścieżki. Czyli czy pomaga rozwijać pradżnię, czy pomaga rozwijać etyczne zachowanie. Na przykład kiedy czytamy sutry Asalayana albo Kanakatala, to te sutry jakby bardzo jasno opisują poglądy Buddy na te tematy i dzięki nim jakby rozumiemy, dlaczego Budda szanował inne religie, dlaczego szanował inne Podobnie, kiedy rozumiemy, że na przykład uczniowie tacy jak Upali, który był doskonały w swojej dyscyplinie, on pochodził z najniższej kasty możliwej, ale pośród śrawaków Buddy wszyscy go szanowali, wszyscy go darzyli największym poważaniem. Właśnie dlatego, że on był tak doskonały w utrzymywaniu swojej dyscypliny. To jakby potwierdza, że z punktu widzenia Buddy wszyscy byli traktowani tak samo. Podobnie mamy taką sekcję, taką część w sutrze Straf o Dhyanach, w którym jeden z uczniów Buddy, nie wiemy jak on się nazywał, Sunida w języku Pali on się nazywał Sunida, więc ten uczeń Buddy w tej sutrze mówi, jakby mówi o sobie w ten sposób, że urodziłem się w kaście, najniższej kaście i jestem bardzo ubogi.
E, byłem poganiany, byłem przeganiany przez wszystkich jako, jako służący innych ludzi. Byłem sprzątaczem, tak? On jakby czyścił toalety, tak? Więc on robił, więc on jakby, więc on jakby robił najgorszą pracę z możliwych, tak? Należał do najniższej kasty z możliwych. Wszyscy patrzyli na niego z góry. Wszyscy patrzyli na niego z obrzydzeniem. A mimo wszystko on musiał się wszystkim kłaniać i musiał wszystkim usługiwać i musiał wszystkich traktować bardzo z wielkim szacunkiem. Aż w końcu nadarzyła się okazja, kiedy on spotkał Buddę, spotkał wielkich uczniów Buddy, spotkał samego Buddę, wszystko porzucił za sobą i wszystko, co miałem po prostu w dłoniach, rzuciłem i pokłoniłem się Buddzie. Ale Budda z wielką miłością i współczuciem zatrzymał się i podszedł do mnie. A kiedy zatrzymał się i przyszedł do mnie, ja znowu się przed nim ukłoniłem się i poprosiłem, aby przyjął mnie do swojego grona, swoich uczniów. Więc on prosił Buddę, proszę, przyjmij, jakby pozwól, abym był twoim uczniem, na co nauczyciel spojrzał na niego i powiedział, bardzo dobrze, Bikszu. I później ten uczeń mówi, bardzo dobrze, Bikszu, to była pierwsza dharma, jaką usłyszałem od Buddy. Więc Budda traktował z przyjaźnią każdego, nawet najbiedniejszych, nawet najgorszych ludzi. Traktował jak przyjaciół. On jakby rozpoznał, jakby nazwał go Bikszu. To było takie stwierdzenie, takie słowo, które wyrażało szacunek. Więc istnieje również taki traktor mistrza Ashwagoszy, który nie istnieje, nie został przetłumaczony na język tybetański, który właśnie również jakby szczegółowo opisuje tę sytuację i te sunidy i upali. Niestety nie znalazłem tego traktatu jeszcze, ale wygląda na to, że te zapisy jakby ukazują niezwykłą odwagę Buddy i taką pewność siebie i odwagę. Można by było mówić o wielu sytuacjach, w których Budda ukazywał różne cuda, tak? I jakby robił wrażenie na innych poprzez ukazywane cuda. Ale w gruncie rzeczy największym cudem, największą odwagą Buddy było właśnie jakby opiekowanie się, szanowanie, okazywanie szacunku, miłości, przyjaźni ludziom, którzy byli jakby pomijani, czy też lekceważeni przez resztę społeczeństwa. To było jakby największy cud, jaki Budda okazał. To wymagało największej odwagi z jego strony. Inną sprawą jeszcze było to, że Budda nauczał w zwyczajnym języku, takim języku, jakim ludzie się wówczas posługiwali. Wcześniej w historii Indii nikt tego nie zrobił.
Mamy dowodem na to znajdują się w 25 tomie Vinaja i też w różnych innych tekstach Vinaja, Sarvastivady i innych. I na przykład są takie historie, i są takie na przykład tam historie, że do grona uczniów przystąpili na przykład 2 braminów, którzy stali się mnichami Buddy i razem z innymi uczniami Buddy recytowali różne sutry, tak, różne nauki Buddy, recytowali wspólnie razem. I ci bramini, ci bramini, którzy studiowali i sanskryt, recytowali Wedy wcześniej i tak dalej, i słuchali tego wszystkiego, to nie mogli zrozumieć, dlaczego każdy mówi w jakimś swoim pospolitym języku. I bardzo się zezłościli z tego powodu, bo kiedy mówiliśmy o Wedach, to mowa była o tym, że tam trzeba było cały czas w czysty sposób, jakby były całe księgi napisane na ten temat, jak recytować Wedy, tak? Natomiast teraz każdy mówił swoim własnym dialektem. I oni przyszli do Buddy i tłumaczyli Buddzie. Tutaj są ludzie z różnych kast, niektórzy w ogóle nie mają żadnego wykształcenia, niektórzy mają z różnych klas, z różnych klanów, z różnych plemion pochodzą, z różnych klanów, różnymi dialektami mówią i to wszystko brzmi okropnie. I więc kiedy recytują nauki w ten sposób, to obrażają nauki i jakby obrażają ciebie w ten sposób, obrażają twoje nauki w ten sposób. Gdy bramini recytowali Wedy i zrobili jakiś błąd i mogli to robić tylko w sanskrycie i gdy popełnili jakiś błąd, to było tak, jakby obrażali bogów w ten sposób. Więc oni tłumaczyli Buddzie, że wszyscy powinni wymawiać nauki w właściwy sposób, że wszyscy powinni czytać je w sanskrycie. Natomiast Buddha stwierdził, że to nie ma znaczenia. Przecież nie możemy kazać ludziom, aby się teraz uczyli sanskrytu i łamali sobie języki na wymawianiu czegoś tam w sanskrycie. Przecież nie o to chodzi. Najlepiej w przyszłości by było, gdyby wszyscy mówili, recytowali nauki w swoim własnym języku. W zasadzie w przyszłości recytowanie nie w swoim języku, w jakimś niezrozumiałym dialektem byłoby obrazą nauk Buddy. Bo w końcu, i Buddha im wytłumaczył, że w końcu nauki Buddy, sutry i wszystkie inne nauki służą temu, zostały stworzone po to, aby przynosić pożytek istotom. Więc ludzie muszą je rozumieć. Więc ludzie muszą to zrozumieć i w związku z tym ludzie muszą je rozumieć i bardzo ważne jest to, aby wszystkie nauki były pisane i wymawiane w bardzo zrozumiały sposób. I bardzo ważne i bardzo dobrze by było, gdyby zawsze i w przyszłości nauki Buddy były wymawiane w lokalnym języku, aby nie trzeba było uczyć się obcych języków, żeby można było je zrozumieć. W końcu Dharma ma pomagać czującym istotom. Więc błogosławieństwo Dharmy musi dotrzeć do istot w taki bardzo bezpośredni sposób. Dlatego nauki muszą być przekazywane w prosty sposób, łatwy do zrozumienia. Musi być to sposób, który inni łatwo zrozumieją. Nie możemy doprowadzić do czegoś takiego, że nauki Buddy będą zrozumiałe tylko w sanskrycie. I trzeba by było się nauczyć tego języka najpierw, żeby zrozumieć Dharmę.
Kiedyś spytałem kogoś, pewnego uczonego z Indii, jak długo zajmuje nauczenie się sanskrytu, a on powiedział 10-20 lat. Więc to najpierw trzeba by było 10-20 lat spędzić na naukę sanskrytu, potem zamiast spędzać je na praktyce dharmy. Więc wszyscy recytowali dharmę w swoim kolokwialnym języku, w swoim dialekcie, w takim języku, jakim posługiwali się na co dzień. I Buddha to ustanowił, Buddha to w ten sposób przedstawiał. 티버 신부기 계절로 시에비입니다. 상계 좀 된데 변하다 상계에 버려버리다 티버 Będziemy mówili o tym, jeżeli spojrzymy na to z punktu widzenia Mahayany. Każdy mówi o tym, że Buddha osiągnął przebudzenie, tak? Jakby wszystkie tradycje buddyzmu się do tego zgadzają. Ale sposób, w jaki nauczał, pokazuje wiele zasad Mahayany, a nie Theravady. Najpierw osiągnął gdyby Buddha działał na sposób Theravady, to po tym, jak osiągnął przebudzenie, już by nie nauczał. Ale on najpierw osiągnął przebudzenie, najpierw osiągnął pożytek dla samego siebie, swój własny pożytek, ale potem chciał przynieść pożytek innym. Czyli gdyby Buddha Buddha był sam osiągnął przebudzenie. Nie było nikogo, kto chodziłby, jakby podszedłby wtedy do niego i powiedział: naucz mnie tego, co teraz zrobiłeś. Przecież nikt tego nie wiedział, nikt nie. On nie miał żadnych uczniów, żadnej szkoły, nikt nie uczynił go nauczycielem wcześniej, więc nie było tak, że on był nauczycielem z zawodu, więc nie miał żadnego obowiązku, żeby nauczać innych tego, czego sam doświadczył. Więc dlaczego to robił? Dlatego, aby przynieść pożytek innym. Więc myślał nad tym, zastanowił się przez kilka tygodni, tak? I w końcu postanowił, że powinien przekazywać dharmę. I zdecydował, ponieważ podjął taką decyzję, to jakby świadczyło o tym, że miał tą odwagę Mahayany, że podjął się tego obowiązku, tego zadania, tego zobowiązania Mahayany. Więc jakby Buddha jest jakby symbolem tak naprawdę ścieżki Mahayany. Więc on jakby wykazywał najlepsze, największe, najbardziej oczywiste jakby cechy praktykującego Mahajanę. Po tym, gdy Buddha odszedł w parynirwanę, powstała organizacja buddyjska. Miał wielu uczniów, tak? O czym już wspomniałem. Więc jak powstała ta organizacja? Jak Sangha zaczęła się organizować? Więc najpierw tym regionem, w którym Buddha przebywał, był głównym królestwem, była Magadha, tak mówiliśmy o tym, królestwo Magady i Kosali. Potem odszedł w Kushinagar, urodził się w Lumbini, ale te miejsca są jakby na północy, na tym północnym skraju tych państw.
osiągnął przebudzenie w Bodgaja i pierwszych nauk udzielił w Sarnat, które były położone na południe tego miejsca i to jakby te miejsca były teraz są najświętszymi miejscami dla buddyzmu, tak? Jakby 4 głównymi miejscami buddyzmu. Te 4 miejsca są teraz bardzo ważne, prawda? Więc to są te 4 miejsca, więc miejsce urodzin, miejsce przebudzenia, miejsce obrotu kołem dharmy i miejsce odejścia w parinirvany. Więc wszystkie one są dość w pewnym sensie bardzo blisko siebie. Wtedy to były centralne rejony tego Królestwa Indyjskiego, Północnoindyjskiego Królestwa. Więc oczywiście wy znacie wszystkie te 4 miejsca. Bodhgaya to jest miejsce osiągnięcia przebudzenia. Tutaj mamy Sarnath, gdzie pierwszy raz obrócił kołem dharmy. Lumbini, w którym Buddha się narodził. Kushinagar, gdzie Buddha odszedł w parinirvany. 3 z nich znajdują się obecnie w Indiach, a 1 w Nepalu. Później mówiliśmy również o 8 wspaniałych właściwościach, jakby wspaniałych czynach. Nie musimy przejść przez wszystkie, możecie spojrzeć na ten obrazek. Więc to były więc w tych centralnych regionach tego królestwa odbywały się te wszystkie wydarzenia związane z życiem Buddy, potem Sangha jakby przechodzi, jakby odeszła przeszła w różne rejony. W Indiach mamy góry, tak? Góry są na północy, góry są na południu, bo w centrum Indii to też są góry, jakby obecne centrum. Na wschodzie było bardzo gorąco, ludzie w tamtych czasie nie mieszkali tam za bardzo, tam w tym delcie Gangesu, tam już było bardzo gorąco, mało ludzi tam mieszkało. Zaś na północnym zachodzie buddyzm się przesuwał coraz bardziej jakby tam w tą stronę, na zachód. Więc najpierw buddyzm rozprzestrzeniał się właśnie na zachód, a potem dopiero na południe. Na przykład szlachetny Kaccayana, jeden z tych głównych uczniów Buddy, on pochodził z takiego miejsca Avanti i tam nauczał dharmy, miał wielu uczniów. To bardzo jasno się opisuje Potem inny uczeń Purna pochodził z miejsca Suparananta, najprawdopodobniej na zachodzie Indii. Potem odnaleziono w tym miejscu właśnie taki słup Ashoki.
Więc uczniowie Buddy jakby wracali do swoich różnych jakby ojczyzn, przenosili się do różnych innych miejsc dharmy i tam nauczali dharmy i w ten sposób buddyzm się rozpowszechniał, jakby rozprzestrzeniał. Podobnie z wielu sutr wiemy, że pośród uczniów Buddy było bardzo wiele kupców. I ci kupcy oczywiście podróżowali z miejsca na miejsce do różnych regionów kraju i w ten sposób również upowszechniali dharmę w różnych regionach kraju. Podobnie inny uczeń Kaczana udał się do takiego regionu Mathura, który to jest obecnie teren obecnego Delhi, gdzie również upowszechniał dharmy. Więc jak buddyzm się upowszechniał? Upowszechniał się poprzez sangę. Więc jakby jakby to na sangę spadło jakby odpowiedzialność za dalsze upowszechnianie dharmy, Sangha cały czas słucha, kontempluje i praktykuje dharmę, wobec czego jej zadaniem, jej obowiązkiem jest upowszechnianie tej dharmy. To jest ich praca, to jest ich zawód. Oczywiście świeccy praktikujący również, świeccy uczniowie również praktykują dharmę, ale mają inne obowiązki, tak? Mają muszą zarabiać pieniądze, muszą dbać o rodzinę, wobec czego nie mogą się poświęcić studiowaniu, słuchaniu i powszechnianiu dharmy tak bardzo jak wyświęcona sangha. Dlatego wyświęconych mnichów nazywano sangą. Co znaczy sangha? Sangha znaczy harmonijna społeczność. Więc dlaczego oni mogli upowszechniać dharmę? Dlatego, że ich nauczyciel uczył ich tak dokładnie i oni tak dokładnie go naśladowali. Wielu z nich, ponieważ wówczas też pojawił się ten term Śrawakowie, czyli Śrawakowie to byli ci, którzy słuchali dharmy. Dzisiaj rozróżniamy i mówimy że istnieją bodhisattwowie i Śrawakowie jako dwie różne sposoby praktykowania dharmy, ale wówczas wszystkich się nazywało Śrawakami, bo oni wszyscy słuchali dharmy. W jednej sutrze Theravady porównuje się sangę do oceanu. To jest dość ciekawe porównanie i chciałbym przedstawić to porównanie, bo nie znamy go w naszej tradycji tybetańskiej. Więc sangha jest tym harmonijną społecznością i jest porównywana do oceanu i posiada 8 właściwości. Jak ocean jest bardzo głęboki i również sangha stopniowo pogłębia swoje urzeczywistnienie, ścieżki. Po drugie, ocean, jakby fale oceanu nigdy nie przekraczają nigdy nie wypływają poza swoje granice. Podobnie Śrawakowie nigdy nie wychodzą poza granice określane przez ich dyscyplinę. Po trzecie,
kiedy wrzucimy jakieś zwłoki do oceanu, to ocean ich nie przyjmuje, tylko je wyrzuca je na brzeg. I podobnie Sangak wyrzuca wszelkie zło na brzeg, nie przyjmuje go. Po czwarte, ocean składa się z setek rzek. Setki różnych rzek wpływają do oceanu i stapiają się z oceanem. Podobnie zgromadzenie Sangi składa się z dzieci Buddy, czyli z członków bardzo różnych kas, bardzo różnych społeczności i tak dalej. Piątą właściwością jest to, że ocean ma słony smak. I cały ocean ma taki sam słony smak i podobnie cała Sanga posiada smak przebudzenia, smak wyzwolenia. Po szóste, chociaż 100 różnych rzek cały czas wpływa do oceanu, ale bez względu na to, jak wiele tej wody z tych rzek wkłada do oceanu, ocean jest zdaje się być cały czas taki sam. Podobnie jeśli chodzi o Sangę. Wielu członków Sangu osiąga przebudzenie, osiąga nirwanę, ale Sanga jest ciągle taka sama. Podobnie w oceanie jest bardzo dużo różnych klejnotów, korali i tak dalej. I podobnie Sanga ma wiele różnych właśnie cennych właściwości. Po ósme, w oceanie jest bardzo wiele różnych ryb, ale pośród tych ryb są też bardzo wielkie ryby. I podobnie w Sandze jest bardzo dużo członków Sangi, ale zdarzają się bardzo ważni uczniowie, bardzo ważni członkowie Sangi, które się wyróżniają pośród nich. Więc Sanga jest taką organizacją buddyjską w zasadzie. Każdy, kto miał życzenie być członkiem Sangi, miał prawo do niej przystąpić. Bez względu na kastę, bogactwo i tak dalej, każdy z nich mógł przystąpić do Sangi buddyjskiej. W wielu religiach jakby rozróżnia się to i mówi, że na przykład tylko określone ludzie z określonych warstw społecznych, czy różnych określonych plemion, czy określonej mogą przystąpić, mogą być członkami danej religii. Tutaj czegoś takiego nie było. Więc mnisi wówczas musieli przenosić się z miejsca na miejsce, nie mieli jakby jakiegoś stałego miejsca pobytu, stałego miejsca mieszkania. W związku z tym, ponieważ musieli przenosić się cały czas z miejsca na miejsce, to najlepiej by było, gdyby posiadali jak najmniej rzeczy. Wszystkie ich rzeczy jakby ograniczały się do ubrania, czyli mieli 3 szaty darmy, mieli miseczkę mieli miseczkę żebraczą, mieli matę, żeby usiąść czy też spać i mieli filtr do wody. To były te rzeczy, których używali na co dzień. Na początku szaty darmy były zrobione z wełny. Przepraszam, nie z wełny, tylko z bawełny. Potem zaczęto je robić z lnu, albo z jedwabiu, albo z wełny i tak dalej. Bardzo ciężko było takie materiały dostać. Bardzo ciężko było takie szaty dostać. Nikt nie wrzucał ich do miseczki żebraczej, tak? Więc bardzo często było tak, że mnisz czy mniszka mieli cały czas te same szaty przez cały czas. Nigdy ich nie zmieniali.
Czasami, oczywiście jak oni przemieszczali się z miejsca na miejsce, to czasami byli w takim czy innym miejscu, czasami nie mieli dachu nad głową, więc zatrzymywali się w parkach, spali pod jakimś drzewem i tak dalej. Oczywiście w Indiach było to dość proste, gdyż 8 miesięcy w roku praktycznie tam nie pada. E, w- pada głównie podczas monsunu. W związku z tym przez całą resztę roku dość łatwo było, można spokojnie było zatrzymywać się i spać pod drzewami i tak dalej. Ci ludzie również praktykowali określone praktyki ascetyczne, e, które nazywano 12 lub 13 właściwościami ascezy. Więc niektórzy z członków z tych praktykujących, niektórzy z tych praktykujących jakby angażowali się w te praktyki ascetyczne i byli z tego bardzo dobrze znani. Więc tak mniej więcej rozwijał się buddyzm po Buddzie. To jest pierwsza rada. Po tym jak Buddha odszedł w parinirwanę, jak doszło do powstania sutr, tak jak powstał Kandziur. Oczywiście Kandziur to są te słowa Buddy przetłumaczone na język tybetański, czyli oryginalne jakby nauki Buddy. Istnieje wiele hipotez na ten temat. Nie będę ich wszystkich przytaczał, ale głównie chodzi o to, że, że jeden z najstarszych uczniów, Mahakasyapa, doszedł do wniosku, że słowa Buddy, nauki Buddy mogą bardzo szybko zaniknąć. Więc zwołał radę. Zebrał wszystkich starszych mnichów i podzielił się tą swoją opinią na ten temat. Wszyscy się z nią zgodzili, a wówczas w Rajgirze 500 różnych uczniów Buddy zebrało się razem i razem to była tak zwana pierwsza rada. Po tybetańsku mówimy Kadun Dangpo. Bardzo ważne jest, aby pierwsza rada, to znaczy to było określone słowo, które można było przetłumaczyć mniej więcej jako wspólne recytowanie. Więc być może, że to wyglądało tak w ten sposób, że jeszcze nikt nie zapisywał tych nauk Buddy, tylko po prostu każdy recytował z pamięci nauki, które zapamiętał. Więc jeden powiedział, o ja zapamiętałem tyle nauk, inny powiedział, a ja zapamiętałem te nauki i tak dalej, i tak dalej. I później oni razem między sobą recytowali tak, jak je zapamiętali. I powtarzali je po prostu sobie nawzajem. Więc niektórzy uczeni mówili, że w zasadzie taka rada nigdy się nie odbyła, ale z drugiej strony, kiedy spojrzymy na wszystkie szkoły buddyjskie, każda z nich wspomina o tej radzie. Każda z nich jakby mówi, różnie się ją można przedstawiać, ale każda z nich zgadza się co do tego, że taka rada się odbyła.
Więc mieliśmy tą radę złożoną z 500 mnichów. Jednym z nich był na przykład Ananda. Jego głównym zadaniem było nauczanie darmy Buddy, więc Ananda był zawsze z Buddą, on był jego asystentem, więc on zawsze był przy Buddzie, gdy Budda nauczał. Więc dlatego on jakby powtarzał nauki darmy. Upali zaś był najlepiej wykształconym w Vinai, więc on recytował właśnie nauki Vinai. Więc to były jakby dwie najważniejsze osoby podczas tej całej rady. I teraz inaczej to przedstawia się w tradycji Theravady, a inaczej w tradycji tybetańskiej. Teksty, które ci uczniowie recytowali, jakby z nich powstała jakby ta część sut i część Vinai, a co z Abhidharmą? Abhidharma jakby została zebrana później. Więc w końcu te najważniejsze jakby nauki, najważniejsze sedno nauk sutry i Vinai spisano w tak zwane sutry albo gaty, czyli strofy. Z czasem powstały pewne komentarze stród, oni jakby dodali pewne historie do tych sut, różne dodatkowe informacje i one były spisane prozą. One były napisane prozą i w ten sposób powstały również później sutry napisane prozą. Ale nadal były to krótkie teksty, których można było nauczyć się na pamięć. Nadal to były sutry. Wygląda na to, że te sutry napisane prozą pojawiły się dopiero mniej więcej 100 lat po odejściu Buddy. No. 다드네. 전 주소 가잖아. Więc na tym dzisiaj kończymy. Jutro będziemy mówić o tym dalej. Chciałbym coś ogłosić również. Po pierwsze, jutro będziemy mieli ostatni dzień nauk. Dodawaliśmy ciągle kolejne dni. Więc nie ma sensu, żebym dodawał chyba kolejne dni. To chyba już byśmy byli wszyscy bardzo zmęczeni. Więc od rana do wieczora ja tak naprawdę cały czas pracuję nad tymi naukami. Albo je przygotowuję, albo ich udzielam, więc nie mogę po prostu dłużej przeciągać tych nauk. Musimy już odpocząć, więc jutro będzie ostatni dzień tegorocznych nauk. Będziemy kontynuować w przyszłym roku. Najpierw chciałem ostatniego dnia recytować pewne modlitwy, ale wygląda na to, że nie będziemy mieli na to zbyt dużo czasu.
Więc skompilowałem tylko krótki rytuał, więc, więc skomponowałem cały nowy rytuał na tę okazję. Istnieje rytuał Kadampy Buddy Shakyamuniego. Znajduje się w skarbnicy cennych instrukcji. Znajduje się również w takiej kompilacji Taranaty. I więc ja zrobiłem taką krótszą wersję, wersję tego rytuału, takiego rytuału właśnie jakby Buddy Shakyamuniego. Więc jutro będziemy mieli pewien cok. Najlepiej jakieś owoce sobie przygotujcie. Nie jakieś takie rzeczy w plastiku zapakowane w torebki. Więc najlepiej wyjdźcie i zbierzcie sobie jakieś owoce. Zrobimy cok. Przy okazji będzie to uczta caru. Więc to jest jakby pierwsze ogłoszenie. Więc ten rytuał będzie pod koniec jutrzejszych nauk. Drugie ogłoszenie. Mieliśmy Arya Krzema, mieliśmy nauki Arya Krzema, później mieliśmy wiosenne, później mieliśmy letnie nauki, a potem znowu będą nauki Göncie dla siedr, więc chyba nie ma. W zasadzie jesień nie istnieje w Indiach i Nepalu, więc najlepiej po prostu jest. Lato od razu przychodzi do zimy, więc chyba my też nie zrobimy, jesiennych nauk. Będą później nauki na Kadziu Göncie, jak w zeszłym roku. W zeszłym roku mówiliśmy o czterech Dharma Gampopy, więc czego powinien nam uczyć w tym roku? Ja mam pewien pomysł na ten temat, ale najpierw chciałbym zapytać kempów Siedry, jakie mają życzenia, co wam jest najbardziej potrzebne. Bardzo proszę o to, żebyście przedyskutowali to między sobą i żebyście przekazali różne propozycje, jakieś propozycje dotyczące tematu nauk zimowych. Więc zbierzemy wówczas wszystkie te pomysły, ja dodam swoje i ustalimy, jaki będzie temat tych nauk.